Нохчийн къам хӀокху дуьненан кийрахь уггар ширачех шира къам хилар, хӀокху Кавказан кийрахь шел хьалха кхечу къомо ког левзина ала, шел хьалха кхузахь кхин къам даьхна ала хӀинцалц цхьа тӀетовжа цхьа а лар, тоьшалла кароза, бух болу къам хилар Ӏилманехь сецна даьлла бакъдерг ду. ХӀокху Кавказан са ду нохчийн къам, хӀокху Кавказан дог ду нохчийн чоь. И хенан йохалло гайтина дацахьара, ваьш хесто, син айаман дуьйцуш ду аьлла цхьа кхардам къаста а мегара оцу дешнашкахь. И дешнаш харцдеш бало бух тоьшалла ца хиларо, кхардамах хьалха догӀуш. Шен лар генарчу шираллехь Шумери а, Хуррити а нуьцкъала пачхьалкхаш лаьттинчу хьаьттанашкарчу тӀулгаш тӀехь Ӏилманчашна кара а йина, шен гӀоьнца церан къайленаш яьстина, уггар ширачех шира мотт бу нохчийн къомо тахана буьйцуш болу нохчийн мотт. Суна ала хуур дац, бӀешерийн дохалла нохчийн къомо ца ловш, цунна ца гуш хӀун дисна. Адамо шен цӀе мел йоккхуш йолчу харцонах, адаман мел довзуш долчу Ӏазапах и чекхдийлинийла а, хӀокху латта тӀера цуьнан лар яйа гӀиртинарш а, цуьнан доьдайа гӀиттинарш а кӀезиг ца хиллийла а ма хаьа суна. Суна ца хаьа, и хьанна новкъа хилла хилла а, цо хьенан хӀун къе дина хилла а, цо хьенан багара лам даьккхина хилла а, и хьенан маршонна тӀекхийдина хилла а. Лаккхарчу тӀегӀан тӀехь син исбаьхьалла а йолуш, хӀора хӀусам хьуьжар а йолуш, лулахь дехачу къаьмнаша деза даккхий сийлахь гӀиллакхаш Ӏамо, шайн бераш шайга хьа а луш, шайн куьйгашца къахьегна кхиъна даьккхинарг даа а дууш, Дала кху дуьненан кийрахь шена билгалбинчу махкахь хьанал дехаш хьадеана къам хилла нохчийн къам. ХӀора къоман дуьненан кийрахь шен-шен мохк билгалбаьккхина Дала. Вайн нохчийн мохк белларг Дела ву, вайн нохчий кхоьллинарг Дела ву, вайн нохчийн мотт, нохчийн бос белларг Дела ву. Уьш Делан лаамах ду. Дела воцчуьнга цхьаьнгге дӀа а дахар доцуш, вай хаьржина дац уьш. Вай кхечу къаьмнел лакхара ду а ца боху вай, я лахара ду а ца боху. Вай кхечу къаьмнел тоьлуш ду а ца боху вай, я оьшуш ду а ца боху. Вай Дала лардойла оцу дакъазаллах. Далла гергахь сийлахь верг Делах кхерар алсам дерг ву. И сецна даьлла. Делахь а, нохчалла национализм ю, национализм динехь мегаш яц бохуш, нохчийн хӀумаш сийсаздеш, уьш дайдеш, цхьа адамаш даьржина вайн юккъехь, буьйцуш нохчийн мотт болуш. ХӀинцалц арахьара мостагӀа гӀиртинера вай къам син оьздангаллах дохо. ХӀинца чуьра мостагӀий бийла буьйлабелла вайн. Уггар кхераме мостагӀий уьш бу. Дукхахберш тилина лелош бу царех, царна шайна а шаьш буйла а ца хууш. Йоккха кӀело ю цигахь. Къаьсттина, хӀинца тӀекхуьуш болчу вай кегийрхой кхетам галбаккха, церан хьекъалшна тӀехьажийна онда болх бу вай мостагӀий. Кхане цаьргахь, оцу кегийрхошкахь юйла а хууш. ХӀинца вай къоман мостагӀашна кхин некъ карийна вайна дуьхьал. Динца дин дӀадаккхар, суннатца суннат дӀадаккхар. Цара дуьйцург баккъал нийса дин ду моьттуш, дин дезаш волу жиманиг Ӏехало. Иза шен дена а дуьхьал волу, нанна а дуьхьал волу. Царна дуьхьал ваьлларг махкана а, халкъана а дуьхьал ваьлча, бан тамаш бац. Цара мегар яц национализм ю бохуш йолу нохчалла хӀун ю, цо хӀун чу лоцу билгалдаккха деза цкъа уггар хьалха. Нохчалло шен мохк безар чу лоцу. Вай пайхамарна ша вина, ша кхиъна шен мохк безаш хилла хилар вайна хууш долу бакъдерг ду, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Нохчалло гӀиллакх чу лоцу, къематдийнахь шена шух уггар гергахь хиннверг шух гӀиллакх хаза дерг ву аьлла элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Нохчалло эхь чу лоцу, эхь ийманах цхьа дакъа ду аьлла элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Нохчалло воккханиг ларар а, жимачуьнга къинхетам хилар а чу лоцу. Вайх вац шуна аьлла элчано, жимачуьнца къинхетаме воцург, баккхийчеран сийлалла ца хууш верг, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Нохчалло хьаша ларарчу лоцу, цӀенна дуьхьал хьешан шен деш оти олуш цӀа хилла нохчийн, и хьаша паргӀат хилийта. Хьаша вагӀахь бохуш хьешан дӀабиллина латтош кхача а хилла. Делах, къематдийнах тешаш волчо хьаша да лоьрийла аьлла элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Нохчалло тешаме хиларчу лоцу, вай пайхамарал тешаме а волуш, къонах ца ваьхна лаьтта букъа тӀехь. Цуьнан шен мостагӀаша а тоьшалла деш хилла цунна, тешаме верг ву хьо бохуш, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Стагехь уггар кӀезиг хӀума ду аьлла вай пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, кхераррий, писаллий. Цхьаммо а къовсар доцуш, дуьненна а хууш, дуьненахь майраллица девзина къам ду нохчийн къам. И амал оцу вай далинчу элчан къамелаца йогӀуш карайо вайн, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Нохчий комаьрша нах хилла. Ша а ваьлла, керла хӀусам, доьзал кхолла охьахиъна волчу гӀийла волчу стаге, цхьа хан билгал а йоккхий, хӀоккхул йолчу хенан юкъана олий, воттан даьхни луш ламаст хилла нохчий, цуьнга шен даьхни доладайта. Вукхо и хан дӀаяьлча, шега хьаделла долу даьхни юхалуш хилла, оцу юкъана дебна, совдаьлла долу даьхни цунна шенна а дуьсуш, даьхни долчо тӀера ял а ца оьцуш. Воттан даьхни далар олуш хилла цунах нохчаша. Цундела даим беркат лаьттина Нохчийчохь. Комаьршо йолчохь беркат хуьлу. Нохчий даим хилла комаьрша а, вовшашка хьовш, ди доьхна веанчунна дагӀо долуш. Пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, стагехь уггар кӀезиг хӀума ду аьлла билгалдаьккхина долу кхераррий, писаллий нохчаллица йоцуш карий вайна. Иштта охьадагардан кхин а дуккха а ду уьш. Вай масаллина дахкинарш коьртанаш бен дац. Вайна тӀаккха билгалдолу-кх нохчалла суннатах лаьтташ хилар, нохчалла хаза гӀиллакх хилар. КӀело иштта хуьлуш ю: суннат хьехош, суннатах долчу хӀуманех, хазачу гӀиллакхех нах бухабахар. ТӀаккха Дела а, дина а, къома а мостагӀий ца ала, кхин хӀун ала деза оцу декъазчу догӀмех? ХӀун бен ду и, нохчийн гӀиллакх хилча а, гуьржийн гӀиллакх хилча а, муьлххачу а къоман гӀиллакх хилча а, хьаъа лелийча а, цуьнан цӀе муха яьккхича а? Хаза гӀиллакх хаза ду-кх, хьенан делахь а. Дуьххьара куьг лоцуш салам дала буьйлабелла болу яманхой боху шуна аьлла-кх вай пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, церан къоман гӀиллакх билгал а доккхуш, и гӀиллакх цаьрга а дуьллуш. Нохчийн хӀух доцу, нохчийн мотт буьйцу адамаш кхетар дац вай дуьйцучух. Царна и национализм хетар ю. Цхьа а наци йоцуш болчу царна и хетча, бан тамаш бац. Вай бусулба а ду, къам а ду. Вовшашца ца хилча йиш йоцуш, вай цхьаъ ца хилча ца довлар цӀарах. Вай доькъуш, вай барт бохош арахьара чубеана харц кхетамаш, идеологиш дӀа а теттина. Вай мел ца дезачеран вайх луъар ца далийтар дуьхьа а, Нохчийчоь хӀора нохчичун хӀусам йолуш, нохчийн къам хӀора нохчичун доьзал болуш, и иштта ца хетачо шена кхин къам лохуш, дерриш цхьаъ хилла. Муьлхха а вай доькъуш болу кхайкхам баржо гӀаьттинарг юкъара мостагӀа лоруш, вай цхьаъ хилла дӀа ца хӀиттахь, тӀаьхье да воккхавийр воцуш, да хьоьгур воцуш го вайна. Вай хӀорамма а шена тӀехь, шен са а, дог а цӀандарехь къа а хьоьгуш, вовшийн бӀаьра дезарца, къинхетамца а хьовш, яханчу хене юха а, йогӀучу хене хьалха а хьовш, хӀуманна хьесап а деш, вай мел лайнарг карла а доккхуш, вай мостагӀий дукха хилар дагахь а латтош, царна гергахь вай дерриш цхьаъ хилар, цхьа нохчи хилар ца дицдеш, Дала бохучунца нисделла, дӀадаха хьовсахь, Дала гӀо дийр ду вайна иштта хила. Кхо-диъ элп Ӏамина, хьетӀум лаца а ялаза, хӀара ширк ду, хӀара бидӀат ду, хӀара керстанал ду, хӀара национализм ю бохуш, нахана юкъахь питане, зуламе мел дерг, къоман барт бохош, къоман цхьаалла йохош мел дерг даржош, дийнахь а, буса а онда къахьоьгуш бу Делан а, нехан а мостагӀий. И нах юкъабаржжалц, вай ворхӀе а дехха дуьйна, массара а, Дела цхьаъ веш, элча бакъвеш, эвлаяаш къобал а беш, сийлахь дерг сийлахь а долуш, цхьа барт а болуш, диканна а, вонна а цхьаьна дӀа а хӀуьттуш, хьадаьхкинера вай. Арахьара мостагӀа хала вац, хала ву хьан чуьра мостагӀа. Хьоьца хьан мотт буьйцуш, ламазехь хьоьца могӀарехь а нислуш, хьуна вела а къежаш, юха хьуна кӀелонна а хуьйшуш, хьан ког шершича там а хуьлуш, хьан ког чӀагӀбелча ца там а хуьлуш. Билггал бӀаьрла волу хьан эзар мостагӀа гӀолехь ву-кх, тешаме воцчу хьан хьай стагал. Кху махкахь бийца бух болуш цӀеначу нохчийн хӀух хьаваьлла волу стаг, царна тӀаьхьавозург ца хиларх тешна ду-кх вай сийлахьчу дайн чарташ. БӀешерашкахь вай мел лайначунна тешна хилла лаьттина долу и къоьжа бохьалекха лаьмнаш, мехкан а, къоман а дуьхьа вай сийлахьчу турпалхоша, къонахаша дӀаделла синош.